Kardom donmari, neli ako puthot tumi alam abeng asonsi mandet le yo. Si tumi alam abeng asonlo, kalang ta kalanglo. Pisi ne pudai ma pu abangke lalo. Tumi neli kipudam abangke lalo. Monit atum apor kedam thangta chipu thekthepo. Patumi ruini kepadam ke nanglitum la Harche Langkangthir pen Hensarku angphar alamsi ruini damjuilo. Ko nangklang thulilo, non along ke Karbi atum ke ajat ta chatdunpik si develop ta develop ada lobon. Pilo kechatdun pu alam kipudam ke lalo. Non ke hala, kilu party pai nangklanglelo, hota pai ke join a video, a photo pai chon pro chon jamlilo kechaplo do. Si lata lake alamthe chet apotsi cheklo jon ba damjui tahai bo. Si atumi abangke ruini damlo, non cheklo jon ke derdelo. Lasi, nanglitum ta la, koson he kopi ta Cockroach Janta Party pu nanglitum join dun-et-etlo ma. Join dun dan ti atum dopiklo, neli la Facebook along pu kangboi ning ta latumsi klangsek titilo, mate ne phone nong chokchelo ne, pilo ne, chinine dala he. Si lahenlo Karbi atum abangke hedi chatpi ke ata. Ili si kanglen dun he, ne ta Karbi si ta inglen dun thung. Ta ne pen akaprek Karbi atum ke chatpikpik. Si nanglitum kosonlo, join dun-et-etlo ma. Neli ke join dundelang, join dun pu pu mathalo, kodak atum ber ne ne chinine dali. Thek abang le sitame la comments along nangthan dokdok ta dei. Anke ne ta join dunpo. Nangtum ason he. Kethek atum ta doyoi titi ke nangthan vangve. Alangtum thekdet dat dat po dokli titi. Kali lapu kali ho chethan chethan nai.